Dumela mohi re a omela ditaba tsa Sesotho ho SABC 2 le kanaleng ya DTD ke mmoho le Augustine. Mr. Janji be removed from chairing the Section 194 committee, pending the outcomes of the criminal and the parliamentary investigations. Mosireletsi wa setjhaba ya kginwe mosebetsing Advocate Bosisiwe Mkhwebane o senola momori wa ditho tsa komiti ya Section 194 ya ho matla tjotjo. Sir, your request is hereby granted. You are afforded an opportunity to consult family members. Melalo wa morao ho tshwarelwa momori wa ho thoba ditlamong hata bo bestere e leng Zando Moyo o fuwe monyetla o letsetsa lelapa la hae Zimbabwe. We will give him every bit of knowledge that I have, and I have a lot. I've been in this game a long, long time. Dipapadi mokwetliso di Proteas ya ntseng le Australia ha jwale Noma Plama o dumela ana le bokgoni ba ho etella sehlopha sa netball pele dipapading tsa mohope wa lefatshe. Harwela ro amohele mohi mosireletsi wa setjhaba ya ntseng a kginwe nakwana mosebetsing Bosisiwe Mkhwebane o ipoleditse hore ho qhalwe komiti ya parlamente e fuputsang bokgoni ba hae ba tshebetso kapa modulasetulo wa komiti Richard Tjantji a theole setulong. Mkhwebane o buile sena sebokeng sa mekgatlo ya ditaba Sandton moo a ileng a phatlalatsa tlaleho ya hore ditho tsa komiti di lekile ho etsa bollotsana ba ho matla tjotjo. Mkhwebane o phatlaladitse dikgatiso tsa dipuisano tsa mehala tsa molekane wa hae Mandla Skhosana le Tina Jomat Peterson le melaetsa e meng ya WhatsApp. It is therefore in the public interest to release the evidence now, lest the investigations will be dragged on for years, like the Pala investigation by various state agencies such as SARS, SAP, the Hawks and Public Protector South Africa. Mkhwebane o bolelletse baqolotsi ba ditaba hore komiti e fuputsang bokgoni ba ba tshebetso e lokela hore e qhalwe ho latela menyenyetsi ya bolotsana ba matla tjotjo kapa modulasetulo wa yona a theolwe setulong. Mr. Janji be removed from chairing the Section 194 committee, pending the outcomes of the criminal and the parliamentary investigations, or that the Section 194 committee be terminated with immediate effect. Ore haiba mo presidente Cyril Ramaphosa parlamente le ditho tsa makala toka ba ne ba phetha mesebetsi ya bona ho ya ka molao wa nawa motheo le tona la mehleng Jomat Peterson le ka belentse le phela. After I proceeded to write a confidential letter to the Speaker of Parliament requesting an agent meeting so that I could blow the whistle on these large-scale corruption allegations within the institution, which she heads as the de facto CEO. She completely refused to meet me. Mkhwebane o boetse a seolla ka bohale ba emedi ba mekga dipolitiki ya ANC, DA, IFP, Freedom Front Plus le ACDP ka o tsitlallela ntlheng ya hore Jantji e ne be modulasetulo wa komiti le ha ile mona a tobane le menyenyetsi ya tjotjo. Moipejana re kopile maikutlo a hao ka phatlalatso ena e entsweng ke Advocate Mkhwebane ka jeno potso ke hore ebe bopaki bona ba hae bo bolela eng ka seriti le botshepehi ba ditho tsa parlamente. Maikutlo a hao ka kgatiso ya WhatsApp ona ke latelang. Ka nnete tabena ya me Bosisiwe Mkhwebane ha e kgwadi e kgwatsana. Sena ke sesupo sa ho bontsha hore ka hare ho Afrika Borwa kapa ka hare ho parlamente ya rona re buiswa ke ba etapele be ile hore ha bana nnete, re buiswa ke ba etapele be ile hore ba shebile bona fela ha bana hane ka setjhaba. Seriti ke ntho e fele kgalo hoba ditho tsa parlamente le nnete ke ntho tse pedi tse sa kopaneng. Phatlalatso ena ya Mkhwebane e bontsha hantle hore botshepehi ha boyo dithong tsa parlamente. Ka nnete ka ho ya ka ditaba tsena tsa Mkhwebane wa bonahala hore ehlile bolotsana ke ntho e ngata ebile bo tla dula borena ka dinako tsohle. Empa ha ile komiti ena yona ehlile o hlakile hore ha ile seriti sa yona se tlo ya fatshe ho latela ka tshebetso e bantseng ba etsa malebana le ditaba tsena tsa Mkhwebane. Seriti ha re sa bua ka sona. Sena se bontsha hore ditho tsa parlamente di hlokile botshepehi le hore ha di hlomphe mosebetsi wa tsona. Moirele wa ditshwaelo tsa hao ka mehla.
Melaetsa matshidiso e ntse e tswela pele ho kena ka morao hlokala ha setho sa palamente sa ANC Tina Peterson mme ho tla fihla ha jwale ha e so hlake hore setopo sa se tla tjheswaneng. Peterson o hloka tsebekeng e fetileng ka Mantaha mme ANC e tlo tshwara tshebeletso ya sehopotso hosane Mita Seperepere Convention Centre Kimberley. We need to learn from her and ensure that we also become better people and activists who do not only belong to the African National Congress but also are active in other structures of the Tripartite Alliance and the community, because she was also a community worker who took care and love for some of the destitute children here in Kimberley, including working with the informal communities in the informal settlements of the Western Cape, particularly in the Dala Omar region. Mmuso o tsole kula taba ya ho ntlafatsa mehato ya kgalemo e nka nako e telele ho ka phethelwa moo bahlanka ba jariswa molato ba qetellang ba tloswa maemong a bona kapa ba beha meja fatshe. Ho thibela sena, Lefapha la Ditshebeletso tsa Setjhaba le Tsamaiso le sisintse mehato e matla kgahlano le tlwaelo ena. Komiti ena e hlahisitse ditlaleho tsa di-PPE tse bakileng dipuo di ana ho fela nakong ya sewa sa COVID-19 le kgello ya ho jarisa bahlanka ba molato boikarabelo. Officials in ESCOM, thousands and thousands. I think now we stand at about 5,000 of those officials. But the actions to be taken by the institutions at the time of referrals, you find that there is a very slow, lackluster attendance into such. Le le jwalo, mmuso o ntse o le ho tha ho potlakisa mehato ya kgalemo. Is it possible or is it legally permissible to put a person on suspension and then not pay them their salary during that period and pay when they are reinstated to the job or when they are not found guilty, or you shorten the period for the disciplinary process and prescribe it to say a disciplinary process for this type of offense, this is the period it must take and so forth. Skopa e boetse e ngongoreiswa ke ho hloleha ho hlahlobisiswa ha bahlanka ba mmuso. Some delays in vetting is not because of the work that has to be done at SSA. It's because the vetting candidates are not responsive in terms of submitting the requisite supporting documents. Komiti ena e utlwile hore SIU e kolotwa tjhelete e ngata ke mafapha a fapaneng a mmuso hore diphuputso di phethelwe. Harubele ro amohele mohi motho a le mong o tshwerwe ho latela letsholo la boipelaetso la baahi ba Lekurung ka ntlenyana ho leboha kgomo Limpopo. Baahi ba ipelaetsa ka kaho ya mmila skontiri ba qosa Lefapha la Mesebetsi ya Setjhaba ka ho se behe projeke ena pele. Seemo se sangangane ka metseng e mmalwa ya go akaretsa Lekurung, Marara le Lichiane ka tikologo ya Gamphahlele. Badudi bao ba fefetšego ba na le matšatši a mabedi ba tsenetse magato a boipelaetso. Badudi ba thibile ditsela ka go fiša mathaere, matlapa le dikgerekgere tše dingwe. Ba re ba nyaka gore tsela ya D4090 le D4093 e tšhelwe sekontiri. Ba re sa le kgoro ya mešomo ya setšhaba e ba tshepiša tsela go tloga ka ngwaga wa 2017 e fela ba re le lekgono ba sa letile. Go tsene bo MEC a ntlwale ba ba leng gona go njwale ga ba bolele le rena ba dira dilo ba nnoši. Go hloka tsela ga rena gore ya makudu gagolo especially bana ba sekolo because of pula ga enela go sepelege matitšhere a kgone ya ka dikolong. Ge le kgoro ya mešomo ya setšhaba e re gare e lokišana le gore tsela e tšhwele sekontiri. We've managed to complete detailed designs for the roads. The only challenge that we are sitting with as the department is the budgetary constraints in terms of upgrading the particular roads from gravel to tar. Le ge go le bjalong, maphodisa a re motho a golegilwego malebana le dikgaruru tša phatlalatša o tla tšwela pele ga kgorotsheko mo nako e sa fedišego pelo. Re ka netefatša gore monna wa mengwaga e 50 ka mošupologo o golegilwe ke maphodisa a Leboakgome gomme o latofatša ka go senya mananeo go parara a bohlokwa. Badudi ba reng ba tlo tšwela pele ka magato a boipelaetšo go fihlela molokgotaphethišo wa mešomo ya setšhaba Nkakareng Rakgwale a ba reriša ka boyena. Ke Mahlatse Phaladimo, ditabeng tša SABC Lekurung. Ka Free State baahi ba Henemane ba ne ba kene letsholo la boipelaetso ka ntle ho kliniki ya phomolong pejana ka jeno ba ipelaetsa ka maano a sa jise ka maemo a sa jise ditheohelang kliniking ena.
o diego ka go tleliniki ya rona nenneng ha ona le bo dipidisi ha o tla o kula o fuwa fela dipidisi tse o thweng ke tsa di-pain blocker empa o sena di-pain fela o na le mathata a mang a bima a fetang gore o fuwe pain blocker hobane o tla bo o thwe dipidisi ha diyo dipidisi khona di tla fihla nenneng di-toilet ha di sebetse o sebedisa toilet e le nngwe bomme le bontate ba sebedisa toilet e le nngwe ka go tleliniki ena ya Phomolong le mo manese kaofela ho sebediswa tleliniki e le nngwe ho bohlaswa. Mohiri kopa tshwarelo ka kgatiso bang ha ka ya tsamaya hantle mme ha re hatela pele melelo wa moraorao ho tshwarelwa momori wa ho thoba ditlamong ha re bestere e leng Zando Moyo o fuwe monyetla wa ho letsetsa ba lelapa la Zimbabwe mme le ho nka qeto ya rona o tla sebedisa leqwetha la mmuso kapa a sebedise leqwetha la hae. Muzimbabwe Zando Moyo o tlhageletsa le esi fa pele ga lekgotla tshekelo la Bloemfontein o latofadiwa ka go thusa motshwarwa Thabo Bester go tshaba kwa kgolegelong bonwenwe go mekamekana le setopo le go fitlha motshwarwa. Lekwalo la gagwe la melato le ka ya fa Moyo a dirile kopo ya setopo kwa moshareng wa puso kwa bookelong jwa National ka moranang mo ngwageng o fetileng mme a dira o kare setopo seo ke morwa rragwe yo bidiwang Themba Ndlovu. Sir, your request is hereby granted. You are afforded an opportunity to consult family members to consider issue of legal representation. The case is hereby remanded until the 20th day of June 2023. Bosekisi bo kopile lekgotla go netefatsa puo ya ga Moyo ya kwa gae ka kaile a bua puo ya seZulu mme a kgaratlha go latela ditsamaiso ka puo e a e tlhophileng. I would also want him to be certain about the language because he's a Zimbabwean and I can follow from his responses that he's not that good in Zulu that he claims he's speaking. Kgetsi ya ga Moyo e tla kopangwa le tsa balatofadiwa ba bangwe mme ba tla tlhagelela botlhe fa pele ga lekgotla tshekelo fa Seetebosigo a tlhola malatsi a le 20. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein. Ha re hatela pele boshodu ba mehlape Fixburg bo tjhabela ba Free State bo hlobaetsa dihwai mme di ipiletsa mmusong di phallela ho ka lwantsha tlolo ena ya molao. Barrett o re ebile le hlatsipa la boshodu ba manemane a 32 le dinku tse 62 mo a ileng a fumana dinku tse 27 fela ka thuso ya lekala la sepolesa la twantsho ya boshodu ba mehlape. Boshodu bona bo tla fela ha setjhaba se nka taba ena matsogong a bona kapa muso e leke go bofedisa. Muso ona wa rona ha ona taba le rona barui beng ba diphoofolo. Action SA ibile le kopano le dihwai molemong wa ho rala leano la ho fumana tharollo. One mistake that we can make as a society, as a country, if we want to destroy this country, we must actually threaten food security. Baahi le bona ba hlahisitse mathata le diphephetso tse wa tobanang le tsona mapolasing a Fixburg. Ke nahana ntho important to feta ge na le maforena a mangata haholo ka hare ho business tsa rona tse bang re sa tsebe hore ba kene jwang. Re la ga kgona gore mashe re kopa ditsha empa majoro wa rona o la fihla re tshintshela re jetsa hore diphoofolo di betere o bakeng sa hore ka re fa ditsha a kampa fana ka me a saka hore ho phele dikgomo ka ga setjhaba sa rona. Re ileng ga se hlokomela re na le batho ba bangata be leng hore ba di rekisa ba hweba ka tsona di thethefatse tsena ho distora maphelo a bana ba bona. Action SA e ntseng e itukisetsa seboka sa yona sa maano se tla ba ka la 14 lwetse e re kopano ya yona le dihwai e tla ithusa ho rala a mang a maano a yona a tsamaiso. Afrika Borwa e beile tshepo ya yona ho China ho rarolla mathata a motlakase. Dinaha tsena di ne di tshwere kopano Sandton ka leboya la Johannesburg mo ho ne ho tlile ditsebi tsa energy. Afrika Borwa e ntse e itukisetsa ho tshwara seboka sa dinaha tsa BRICS ka Phato. Companies in South Africa. China ina le tumelo ya hore seboka sa dinaha tsa BRICS se tla tshwarelwa Afrika Borwa.
Lengosa la China Afrika Borwa Shi Xiandong ore ba tla thusa ditlhophisong tsa seboka. It's a pleasure to see that the Chinese Energy Investment Corporation has already been in communication with ESCOM on electricity technologies. China State Grid will also send a team of experts to South Africa very soon to provide technical advice. Letona la dikgwebo tsa mmuso Pravin Gordhan o dumetse hore sena e tlameha ho ba tshebetso e hlokang leeme. The world is indeed, as has been pointed out, undergoing very fast changes as far as the energy situation is concerned. However, as those changes take place, we need to be very mindful of not just the energy part of the energy transition, but also the just part of the energy transition. Letona la motlakase kantorong ya mopresidente Ngaka Kgosieng Tshwaramokgopa ore energy e hlwekileng ke ya sebele mme ba tshepetse naheng ya China. China has brought about 24 entities that are in the renewable energy space, stretching from generation, battery storage, solar PV manufacturing, transmission, who are here to have a conversation with some of the key players in the energy ecosystem in the country. Ana ke karolo ya maikemisetso a mmuso wa Afrika Borwa ho netefatsa hore matla motlakase a tsepamiseditswe maikutlo ho boloka moruo le ho tsitsisa motlakase. Jwale ha re bone hore baraka e sebeditse jwang a JC e kwala ho renya bohlano. Ranta e ntse e tswela pele ho matlafala e leng lekgetlo la bobedi ka tatellano bekeng ena. JC e kwetse diabo di sebeditse hantle. Athe dithekong tsa thepa o le dala brand e sebeditse hantle, platinum ya fokola ha gauta yona e sebeditse hantle. Dipapading League ya Telkom ya netball e thakgohile nakong eo sehlopha sa naha sa netball se ntse se itukisetsa dipapadi tsa mohope wa lefatshe. Mokwetlisi wa sehlopha sa naha Noma Plama o tla fihla Afrika Borwa ho setse dibeke tse pedi pele dipapadi tsa mohope wa lefatshe di qala, mme o dumela ana le bokgoni ba ho thusa sehlopha sa naha ho fihlella katleho. Ka ha leeto la pontsha mohope wa lefatshe wa netball le ntse le tswela pele ho phatlalla le naha, ngongoro e kgolo ke boitokisetso ba sehlopha sa Afrika Borwa dipapading tsena. Mokwetlisi wa sehlopha Noma Pluma o makaditse ba bangata nakong eo a neng a hlalosa hore o tlo fihla Afrika Borwa ho setse matsatsi a 14 pele dipapadi di qala. Was no use us coming in until July because the girls are all committed to their clubs at the moment. But if that Telkom series was actually played earlier in the year in line with the rest of all the big international countries, then that would work even better from a selection process. Pluma o dumela ha ena le bokgoni le boiphihlelo ba ho etella sehlopha sa di-Proteas pele dipapading tsena tsa mohope wa lefatshe. We will give them every bit of knowledge that I have, and I have a lot. I've been in this game a long time. I've got 5 gold medals. I think I can actually try and lift the team as much as I can. But in the end, the players on court have to do the job. Ha jwale ho setse matsatsi a 45 pele dipapadi tsena di thakgowa. Ha sena se bela mokwetlisi Pluma matsatsi a 30 pele a kopana le dipapadi tsa hae ka seqo. Ma-Afrika Borwa a boetse a beile tshepo ya ona ho sehlopha sa di-Proteas ho beha naha ena mmapeng. Mo ikabela fumana ditaba tsa rona ho YouTube ka SABC Ditaba Kgang. Baahi ba matjhabeng le ka re fa maikutlo a lona ka maemo a dintlafatso dibakeng tsa lona ka ho fapana jwalo ka re lebelletse ho buisana le meyara ho sane ka hora bobedi. Le ka romela maikutlo a lona ho Facebook e leng Ditaba Kgang_, Twitter ya rona ke @Ditaba_Dikgang. Athe le ka bela romela video ya WhatsApp e sa feteng 30 seconds 073 818 0674. Dibile kalo tsa phirimana ena bolibibela latela kana mane sehla ha re kopaneng hape hosane ha hora ile ya bobedi thapama ditaba tsa Setswana tsona o tla di fumana ka hora ya bobedi ya borobedi phirimana ha ya teng. Ikopanye le lefapha la ditaba la
ba boima dime go tsa plepi se ba jeng hlakile hore o tla hle bulan tsena tsa sale boholo ba Kapa Bophirima ba lo ka rona ha teng ha o plus bo tse fela le hore e tle be le marumona le mane ho sane tla re qhobelo matang ha le kana ka rona la hle di sit pula tsentla holo Kapa Bophirima ho tla jwalo ka haro ho Kapa Boshabela empa se shebile ka thoko ho mabopo e le fela mo e sa enkai ha o pula tse boletseng ha re shebile hona boholong bana ha ba bura blipe ba tse tlhokomisa hore ha se shebile hona ka haro Kapa Boshabela ho ya fitla hona ka haro ho Kapa Bophirima o tla hle o be le mqhubo ena e matla le moya e sa enkai e matla haholo ha di krateng teng mahloki di ala ha je sa motho o tlakile hore boholo ba Gauteng o tla hle o bate hona ha isale a ntse re shebile hona ka haro Johannesburg le hona Pretoria Molodi di khrati tla be ka tlase ho mashome a mabedi ha re shebile ka Carletonville hona ka Vereeniging di khrati tla ka lefela ho pedi Simba ka jeno ha re shebile hona ka Mokopane se tse hona ka Limpopo le teng o tla hlophole di khrati di rita fela ho mashome a mabedi a matse e mehlana ka ofela ha re shebile hona ka Belabela le hona ka Thapezimbi Bosimeng ka jeno le hona o sana o seng o tlakile re tla hlobati ho ya fitla hona ka Middelburg o tla hlobati hona ka Standard Town le hona ka Secondary khrati di fela le fela ngwe fela se tse shebile ka emelo ele ngwe e ka tlase ho nota shebile ka Lidenburg o tla hlophole fela di khrati di rita fela ho mashome a mabedi ka ofela Vryheid le hona ka Pietermaritzburg le teng tla hlophole di khrati di rita ho mashome a mabedi a mehlana ka ofela ha le Kokstad e tla hle ka lefela ho hlano ho feta ho mashome a mabedi ka ofela boholo ba Kapa Boshabela ka mafatsane a jeding a daduma Somerset le hona ka Kredok o tla hlobate Maletswai o tla hlobate Bosimba ka jelo le hona ho sana ho seng re kharati di rita fela ho mashome a mabedi a metso e medi ka ofela se shebile hona ka haro Kapa Bophirima Lensburg hona ka Worcester le teng o tla hlobate re kharati di rita fela ho leshome le metso e mehlana ka ofela Riversdale le teng o tla hlobate di kharati di rita fela ho leshome le metso e tsheletseng ka ofela re shebile hona ka haro ho Kapa Leboa se shebile hona ka Upington ho tla jwala hona ka Calvinia le hona ka Sutherland o tla hlobate di kharati fela ha di phahama di phalang fela ho robong le leshome ka kakaretso shebile hona ka hare ho Carnarvon le hona ka Kurman o tla hloipholle fela di kharati di fitla fela ho leshome le metso mmedi ka ofela boholo ba Free State Bosimba ka jeno le hona o sana o seng di kharati di tla hlebe ka tlase ho noto ho pakang re tla hlobate hona ha isale Kroonstad le hona se shebile hona ka Welkom di phame fela ho leshome le metso e robedi ka ofela Bloemfontein Masekola reng o tla hlobate hona ha isale ha re shebile ho bona boholo ba Northwest se bolong ba State le tenta hlobate re shebile hona ka Vryburg ho tla jwala ka Taung Bosimba ka jeno le hona o sana o seng o tla hlobate hona ha isale bo botsa bo di hakalo ha be etso kgotso